Uh, magandang umaga po muli sa ating lahat uh, for this uh, Sunday School natin po ngayong araw. Ang napili ko pong i-discuss uh, ay yung buhay po ni Dra David Brainerd. Yung title po dyan na Oh to Live in the Brink of Eternity, galing po yan sa isa sa mga uh, entries niya sa kanyang uh, diary. Kung mapapansin niyo din po yung kanyang buhay, 1718 to 1747. So that is very short. Uh, 29 years old lang po siyang uh, nabuhay. Uh, before we start, gusto ko lang pong formally start, gusto ko lang tuunan na natin yung tatlong verses na very, uh, that really embodies David Brainerd's life. And hopefully maging encouragement din sa atin. So first, this is sa Ephesians 5, 15 to 16. Sabi po dyan, look... look carefully then how you walk not as unwise but as wise making the best use of the time because the days are evil 2nd galatians 6 9 let us, know, grow, let us not grow weary of doing good for in due season we will reap if we do not give up and then you last verse of 1st 1 corinthians 15.58 uh, therefore my beloved brothers be steadfast immovable Always abounding in the work of the Lord, knowing that the Lord, knowing that in the Lord your labor is not in vain. So these are famous uh, verses. Uh, we, these are very familiar to us, and yet these are the verses that uh, really is uh, an embodiment of David Brainerd's life. So he lived a short life, usually full of pain, uh, suffering, and struggles and yet even in those uh, instances he persevered with unwavering faith and dedication so he was a missionary to the Indians the american indians nung time na ang mga ang, ang america ang tawag pa is new england so they are still uh, in the colonial uh, period so he was converted at the age of 21 so he was just a believer for eight years and he spent his uh, last four years of those of his life as a missionary until his death. So he was sickly all his life, and he is conscious of his mortality, which drove him to make the best use of his time. Um, wala tayong masyadong alam daw tungkol sa buhay ni David Brainerd, if hindi pinablish ni Jonathan Edwards yung kanyang diary. So, nung time na si Jonathan uh, si David Brainerd was too sickly to continue on his mission work, uh, siya ay pumunta sa bahay ni na Jonathan Edwards and doon siya uh, try na magpagaling and Jonathan Edwards took care of him and yung kanyang daughter na si Jerusha uh, nursed him. But uh, God uh, in his providence um, uh, Took him at, at, uh, at a young age, and because of that experience, the no time na, na David Brainerd sa and Jonathan Edwards. Jo Jonathan Edwards' life was so impacted by his life that he decided to publish his diary, and uh, in after two years of his death, and this was a very impactful. Um, literature. Sabi doon hindi siya naging out of print kahit kailan. And this has been a go-to uh, resource ng mga uh, missionaries, The Life and Diary of David Brainerd. Uh this is a free resource. Maaari nyo pong makuha ito sa internet, maaari niyo uh, mabasa din so for us to benefit as well. Uh, dun sa pangunang sa buong pangunang bungad ni Jonathan Edwards sa kanyang uh, preface, sabi niya dun sa book na 'yon, there are two ways of representing and recommending true religion and virtue to the world. One by doctrine and precept, and the other by instance and example. Both are abundantly used in the holy scriptures. So ang tinutukoy niya po dyan is yung second part of recommending A true religion which is by instance and example and that is uh, demonstrated by the uh, by the life of Jonathan Erd Edwards uh, sorry David Brainerd so si David Brainerd po tingnan natin yung kanyang early life he was uh, born on April 20 1718 in, in Connecticut in New England or uh, America um, during the colonial period So his parents were Hezekiah and Dorothy Brainerd, sila po ay siyam na magkakapatid at si David po ay pang-anim. He uh, uh, inherited a Puritan way of life in his upbringing. So yung mga uh, time na yon, yung mga new families or yung mga migrants coming from England to New England, uh, part ng dinadala nila sa... Uh, New England is their upbringing of. Uh, they have a strong ties with Puritan roots, so it is sabihin, they are disciplined in their uh, in their life, and they have a. Uh, his father had a strong view of authority and strictness at home, and so part ng regular routine nila is uh, uh, family worship, uh, fasting, and reading of scriptures and singing of psalms. along with the numerous household and farm chores that uh, is required for the children so they rise early each day. So even at a young age, he was uh, instructed to a godly upbringing and a life of discipline. Although um, he got orphan at a young age, nine years old pa lang siya nung namatay yung kanyang tatay, And then, five years after his father died, his mother uh, followed. So he was just uh, 14 years old when he got orphaned. So, and this uh, had a um, big impact on the life of uh, David Brainard. Um, and it seems that there's an unusual strain of weakness and depression that runs in the family. Uh, yung, so, namatay na nga yung both parents niya when uh, he was still quite young. Yung kapatid niya, si Nehemiah, died at the age of 32. Another one is Israel, died at the young age, 23. And he has a sister named Jerusha, died at the age of 34. And David Brainerd himself lived only to be 29 years old. So, sabi dun sa descendant nila, one of their descendants said that in the whole Brainerd family, for 200 years, there has, there has been a tendency to a morbid depression akin to hypochondria. So ito yung kalimitang na-experience dun sa kanilang uh, lineage. As we have mentioned, si David Brainerd was prone to depression. Sabi niya sa account niya, I was, I think from my youth, somewhat sober and inclined rather to melancholy than the other extreme. Yun ngayon kasi pag sinabi natin melancholy, parang light na lang siya na medyo malungkotin. But during that time, pag sinabing inclined to melancholy, um, actually that is like uh, bordering to depression or really is in a depressive state. And even si Jonathan Edwards, sabi niya, there is one thing in Mr. Brainerd easily discernible by the following account of his life that is, he was by constitution and natural temper so prone to melancholy and dejection of spirit. So notwithstanding his inclination to despondency or depression, he was evidently one of those who usually are the furthest from a teeming imagination. Hindi siya imaginative, but being a penetrating genius. But he is uh, intelligent, uh, of clear thought, of close reasoning and very exact judgment. So uh, all, as all know who knew him. So ito yung pagkakakilala ni uh, Jonathan Edwards kay David Brainerds. When he was young um, he got converted kung babalikan natin at the age of uh, 20 he was zealous um, but he was zealously religious but still is unconverted because of his upbringing he is always kahit yung mga uh, remembrance niya nung sa iba pa he is always in prayer um sabi don he is reading his bible cover to cover twice every year but still um, these are Based on uh, legalistic and based on his own efforts, until his realization that his good deeds were rooted in self-righteousness and not for God's glory. So, for us to uh, really examine ourselves as well, ito yung realization niya ng time na So, there was no more goodness in my praying. So, he was very prayerful even at that young age, but there was no goodness in them. There would be, um, because my prayers were not performed from any love or regard to God, I never once prayed for the glory of God, I never once intended His honor and glory, I had never once acted for God in all my devotions. I used to charge them with sin, and never had any regard in them to the glory of God. One thing that I struggle to submit to Christ is all His efforts are not. Uh, acceptable to God. So bakit yung lahat ng goodness ko wala bang bearing yon sa at sa sa inyo o God? So sa kanya it's hard doctrine for him to accept until he surrendered to the Lord. And so sabi doon ito yung kanyang account of his conversion experience. So sabi niya as I was walking in a dark thick grave Unspeakable glory seemed to open to the view and apprehension of my soul. It was a new inward apprehension that I had of God, such as I never had before, nor anything that I had the least remembrance of it, so that I stood still and wondered and admired. And my soul rejoiced with such unspeakable to see such a God, such a glorious divine being, and I was inwardly pleased and satisfied that he should be god over all, for ever and ever. my soul was so captivated and delighted with the excellency, the loveliness, and the greatness, and other perfections of god, that i was even swallowed up in him. thus, the lord, i trust, brought me to a hearty desire to exalt him, to set him on the throne, and to seek first his kingdom, principally and ultimately to aim at his honor and glory. as the king and sovereign of the universe i felt myself in a new world he was uh, 21 years old two months later he entered jail to prepare for the ministry so he dedicated his life to becoming a pastor um so ang sikat na uh, yung mga unang colleges that time was jail uh, Uh but he was very sickly already nung time na yun na siya ay nag-start na pumasok ng college life. First year nagkaroon na siya ng measles, so kailangan yang umuwi for several weeks para magpagaling. And then on the next year na siya ay bumalik, um, he was sent home because he was so sick that he was spitting blood. Um, so even at this early age, 21, uh, he already had the tuberculosis that he would die from seven years after Um So he, 19 uh 1739 ito so bumalik siya and then when Brainerd returned in 1740 medyo mas uh, improving na yung kanyang um, condition it was the period of uh, in the in American uh, history called the Great Awakening so if you are familiar with that event ito yung time na ginamit ng god to rouse up yung spiritual condition ng mga tao sa Amerika. ang two leading figures that time was jonathan edwards and george whitfield and it was spreading even in in the yale university so yung mga young people at that time mga college students they were very enthusiastic on religious matters and examining the condition of their souls But the faculty they were less uh, interested or parang hindi sila ganun convinced that this is a work of God that is happening out uh, in the Yale University. Parang sa kanila um, if this is emotionally driven so itong mga ganitong considerations na nagkakaroon na ng conflict between the students and the faculty. Yung mga students they are accusing the faculty that they have no Uh, that they are unreligious and sometimes to the, uh, saying that they are not uh, converted. So, yung mga ganon. So, because of this, yung mga faculty, nag-impose sila ng strict rules sa mga students. So Sabi nila, uh, if any student of this college shall directly or indirectly say that the rector or yung head ng, or any, either the trustees or tutors are hypocrites, carnal or unconverted men, he shall for the first offense make a public confession in the hall and for the second offense be expelled. So, kapag ka daw yung mga, kung ikaw ay student, hindi ka pwede magsalita ng masama sa mga uh, professors that time accusing them na sila ay carnal, hypocrite, or unconverted because you will be punished. This is very, very silly. Um, but, um, the one of the turning point sa buhay ni Jonathan Edward was this particular event. So, there was a assembly that time and a tutor was praying. And after the prayer, um, nag-gather um, nag yung mga students. They go to their own room. And Jonathan, uh, David Brainerd was part of a small group na they are freely discussing yung mga religious matters. And one of them, um, Ask Jonathan Edwards sabi niya ano yung tingin mo doon sa prayer nung ating nung tutor si Mr. Whittlesey so because they they sensed that his prayer was pathetic so yung tanong nila kay Edwards and Edwards made a comment sabi niya he has no more grace than this chair so ganun yung sabi niya parang uh, ano ko uh, saying that he is he has no grace so wala hindi siya uh, converted Just so happened that one of the freshmen was passing by and he heard this comment by Edwards. So, I uh, sorry by David Brainard. And nakarating 'yon doon sa rector, dun sa uh, sa head ng college. So, pinatawag nila si David Brainard. Some accounts say that he was apologet apologetic, but uh, ang dinidemand ng uh, ng university or ng rector is that he public apologize for what for regarding his comment but um uh, David brenard was demanded a public apology, but he refused sabi niya, um, that comment was made in private so it should not be uh publicly uh, uh, punished or i should not publicly apologize for for saying a private matter so with that um the so the faculty decided uh, on his third year he was expelled from college uh, he was a, an intelligent student he was the head of uh, their class and he was, um, he, he was supposed to graduate as head of that uh, batch and this wounded david Brainerd deeply he tried again and again the next several years even on a mission field he tried to um, go back to, to Yale, but he was uh, refused. At the same time, he was aiming for ministry because there was a law nung no time na yon sa uh, na no uh, minister could be installed in Connecticut who had not graduated from Harvard, Yale, or a, a European university. So he was trying to be a minister, but God had. Another plan. So Brainerd had no thought of being a missionary to the Indians, but now he had to rethink his whole life. And Brainerd had felt cut off from his life calling. So God had another plan for him. John Piper. So um, instead of a quiet six years in the pastorate or a lecture hall followed by death and little. Historical significance at all, God meant to drive him into the wilderness that he might suffer for his sake and make an incalculable impact on the history of missions. There is a tremendous lesson here. God is at work for the glory of his name and the good of his church, even when the good intentions of his servants fail, even when that failing is owing to sin or carelessness. So, one careless word spoken in haste and brainerd's life seemed to fall apart before his eyes but god our god knew better and brainerd came to accept it since that door uh, uh, just for ministry was closed so he decided to become a missionary to the indians so on november of 1742 brainerd was examined for his fitness for the work and appointed as a missionary to the Indians. So he has an intense longing for the conversion of the heathens. Sabi niya, oh, that God would bring in great numbers of them to Jesus Christ. I cannot but hope that I shall see that glorious day. And so his first mission was to the Osotonic Indians at Konamik, so Massachusetts in 1743. So, uh, nag-stay lang siya dito for one year. Difficult uh, life, difficult situation. Kailangan niyang, uh, yung mga Indians, um, meron silang particular place, and then si David Brainerd, he was stationed to another place. So, ang... They were trying to convince the Indians to settle to dun sa medyo mas malapit na lugar that they can uh, improve their condition since they are living on, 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 on a difficult uh, habitation. So, kailangan usual niya. So, pupunta siya dun sa mga areas na yon So, kabayo lang yung dala niya. And he will travel for, for hours to reach that uh, destination. Um, he has a few converts in this uh, uh, region, but he stayed only for a year. But during that uh, one year, he was already able to establish a school for these Indians and he was already able to translate the psalm in their language. So after uh, the following year, he was reassigned to the Indians along the Delaware River in. Ano, Pennsylvania. Kalimutan uh, ko. Pennsylvania, yun, sorry. <laughs> so, and then he's, uh, short lang din yung time niya dito sa Delaware. So, he traveled again to the Indians at Crosswick of New Jersey. Uh, ito yung um, place where God really blessed his ministry uh, and God was gracious to move to the Indians and uh, had a revival there. So it was said that there were a hundred converts during his short stay here and within a year there were 130 persons in his growing assembly of believers. So the whole the whole Christian community moved from Crossingwicks to Cranberry in, in May, May 1746 to have their own land and village. So he was able to establish a village, village with the converts. And Brainerd stayed with these Indians until he was too sick to minister. So it was not his plan to leave them, but to continue on his work. But um, in May 1747, being too weak already of his uh, condition, Um he stayed at Ed Jonathan Edwards' house and died of tuberculosis. Um, he died so may nung siya ipumunta sa bahay nila. He was cared for and he died October 9, a few months after 1747. So he was nursed by Edwards' daughter, Jerusha. Some say that they were uh, engaged. and uh, because of uh, his condition of having tb din yung daughter ne jonathan edwards she was just 17 at that time so four months after uh, brainerd's death uh, jerusha died of the same illness so their tomb was placed uh, side by side um, edwards jonathan edwards preached in his funeral so it was a very short life 29 years, 5 months, and 19 days. Only 8 of those years as a believer, and 4 of those as a missionary. So, why has this life um, been so uh, impactful? And why has this been, I mean, uh, why has many missionaries benefited from his life? So, let's look at some of the uh, lessons that we can uh, get. derive from his life. So, Reynard found strength in God throughout his life of pain and sickness. So, he was very sickly. Kahit daw nung bata pa siya, um, sakitin na siya. So, yun nga, sa account niya nung pagpasok pa lang niya, he had to uh, leave for a few weeks to recover and started coughing blood in 1740. And hindi naman nag-improve yun all throughout his life. He was suffering from this disease so we will be looking some of the entries yung mga entries ni from, this, uh, di from his diaries and some of the commentaries of Jonathan Edwards so some of the entries regarding din sa kanyang physical um, sickness sabi niya rode several hours in the rain through the howling wilderness although I was so disordered in body that little or nothing but blood came from me In the afternoon, my pain increased exceedingly, and was obliged to betake myself to bed. Was sometimes almost bereaved of the exercise of my reason with the extremity of pain. August, sometime, 1746. So, having lain in cold and sweat all night, I coughed much bloody matter this morning, and was under great disorder of body and not a little melancholy. So, if, along with yung kanyang physical nasa na condition ay she prone din sa depression so yun yung mga um kinakala, uh, kinakalaban niya but um seven, in september 24 sabi seven dito my strength began to fail exceedingly about 2 ito yung time na she, he, uh, he was already do sa bahay ni Jonathan Edward he knows na malapit na siyang mamatay so ito yung mga narration niya entries niya And he was very sickly. So about two, two in the morning, I went to. Uh, sorry, about two in the afternoon, I went to bed, being weak and much disordered, and lay in a burning of fever till night, without any proper rest. In the greatest distress that I ever endured, I, uh, having an uncommon kind of hiccup, which either strangled me yung sobrang pagubunya uh, or threw me into a straining to vomit. All the distress of this evening, I had little expectation of my living the night through, and I longed for the finishing moment. During that time, um, he was already seeking uh, death for his uh, release in his condition, and Jonathan Edwards was able to observe uh, this uh, dying moment. So, sabine, Jonathan Edwards, uh, be, a week before he died. He told me it was, uh, David Brainerd told me it was impossible for any to conceive of the distress he felt in his breast. He manifested much concern, lest he, sh lest he should dishonor God by impatience under his extreme agony. So even at that stage, parang he was uh, worried that he may be dishonoring God since he is already seeking death because of his extreme agony. So He said the thought of enduring it one minute longer was almost insupportable. In the latter part of the night, his bodily distress seemed to rise to a greater height than ever, and he said to those then about him that it was another thing to die than people imagined. So, explaining himself to mean that they were not aware what bodily pain and anguish is undergone before death. So, he was really in physical. Uh, Suffering. But he found strength in God even in those uh, times. So, Sabine, one of his entries during his time in the mission, Sabine, I preached to the Indians both parts of the day. God amazingly renewed and lengthened out my strength. I was so spent at noon that I could scarce walk, and all my joints trembled, that I could not sit nor so much as hold my hand still. And yet, God strengthened me to preach with power in the afternoon. Although I had given out word to my people that I did not expect to be able to do it. So, nagsabi na siya, hindi na nga kayang mag-preach, but God strengthened him. And he was assisted in all my work. Blessed be God. To returned home with more health than I went out with. My spirits also were considerably refreshed and my soul uh, rejoiced in hope that I had, through grace, done something for God. And so, sabi ni Jonathan Edwards, it appears um, during kasi do sa account ni, ni sa entry ni Jonathan ni sa diary ni David Brainerd nag insert si Jonathan Edwards ng mga um, observations niya. So sabi niya, it appears by his diary that for the two following week that great part of the time he was very ill and full of pain. And yet obliged in this ill state of body even that condition to be in labor and traveling day and night and to expose himself in stormy and severe so he from time to time speaks of outgoing of soul after God so his heart his heart strengthened in God and seasons of divine sweetness and comfort his heart affected with gratitude for mercies he continued at stockbridge the next day and on thursday rode a little way to sheffield under a great degree of illness but with encouragement and cheerfulness of mind under his uh, fatigues um so he was suffering physically but um uh, one verse that we can uh really uh applicable little second Corinthians 4 16 17. so we do not lose heart though our, our outer self is wasting away our inner self is being renewed day by day for this light momentary affliction is preparing for us an eternal weight of glory beyond beyond all comparison so he was really he wanted his life even dun sa ganung condition to be spent for God, even in his weakness. Another lesson is, Brainerd found hope in God during his bouts with depression. So Brainerd struggled with intense and recurring depression all throughout his life. Siguro nadadagdagan na rin yun because of his physical uh, condition. So he was tormented again and again. And yet, what is amazing is that he survived and kept going. So hindi niya nahayaan na yung times of depression niya ay, ay uh, ma-hinder siya sa work ng ating Panginoon. Um, what's uh, very encouraging sa account niya, sabi niya, may difference yung depression niya nung siya ay unconverted and when he became a Christian. So sabi niya dito, Um, I think this is very encouraging for those of us who may be struggling with depression to find our hope in God, sabi niya dito. But not long after, I was again involved in thick darkness and under great distress, yet not of the same kind with my distress under conviction. So, iba na yung, um, ibang kakondisyon siya nung time siya hindi po converted. So, I was guilty, afraid, and ashamed to come before God. was exceedingly pressed with a sense of guilt but it was not long before i felt true repentance and joy in god and about the latter end of august i again fell under great darkness it seemed as if the presence of god was clean gone forever so christian na to but uh, nararamdaman pa rin niya yung that the presence of god was clean gone forever though i was not so much distressed about my spiritual state Even at those times, he has the confidence to say that he is not distressed about his spiritual condition, as I was at my being shut out from God's presence, as I then sensibly, sensibly was. But it pleased the Lord to return graciously to me not long after. Uh, he was not left in that kind of condition. May mga times na he was de depressed, desperate, and he feeling that God has gone out from him, but uh, God in His graciousness would return. Uh, to him in his presence. Um, it was bad enough often, may mga times na he was very distressed na siya ay hindi na daw, uh, he was not able to move. So my soul was in anguish and ready to drop into despair. I was almost overwhelmed. was so overwhelmed with the de dejection that I knew not how to live. So ito yung mga entries niya. So Rode up to the Indians near noon. Spent some time under great disorder. My soul was sunk down to deep waters, and I was almost overwhelmed with melancholy. And I was scarce ever more confounded with a sense of my own unfruitfulness and unfitness of my work than now. Um, oh, what a dead, heartless, barren, unprofitable wretch that I did I now see myself to be! My spirits were so low and my bodily strength so wasted that I could do nothing at all. So yun yung kind ng depression na uh, niya na sometimes hindi siya makabangon sa higaan. So at length, being much overdone, lay down on a buffalo skin but sweat much of the whole night. But he pressed on uh, with the practical necessities of his work in the face of these waves of Discouragement. so And this, uh, no doubt, endeared him to the many missionaries that uh, will be able to read his account uh, because of the pain he endured and the, um, how he is um, dealing with depression. Sabi niya, basahin ko na lang, My heart was overwhelmed within me, yung red part, and yet I knew what God had done for my soul. At the same time, though sometimes I was assaulted with damping thousand fears, whether it was whether it was possible for such a wretch as I to be in a state of grace. So one verse that we can uh, use in this part sa kanyang buhay, sabi ng Panginoon, sabi ni David, Psalm 43, verse 5, Why are you cast down on my soul? And why are you in turmoil within me? Hope in God, for I shall again praise Him, my salvation and my god. so we may not ha have the, the kind of depression that we are dealing with, but uh, i'm sure most of us uh, deals with those times that we are troubled and we are uh, lonely. so let us uh, find our comfort and hope in our lord. so along with the physical, uh, the physical infirmities that i experienced, i was very sickly, and then in your uh, mental condition, he was prone to depression. Another thing is, Bernard endured uh, hardship during his uh, time in the mission field. He endured hardship, hardship, external hardship in the environment, but he endured this hardship with heavenly uh, perspective. Yeah. So during his first missions to the Indians, "I live poorly with regard to the comforts of life. So most of my diet consists of boiled corn, tasty pudding." I lodge in a bundle of straw and my labor is hard and extremely difficult, and I have little experience of success to comfort me. So I didn't uh, in this weak state of body I was not a little distressed for want of suitable food. Had no bread, nor could I get any. I am forced to go or send ten or fifteen miles for all the bread I eat. And sometimes It is already moldy and sour before I eat it. If I get any considerable quantity, but through divine goodness, I had some Indian meal. But uh, look at the how he um, state is, Sabi but he, I felt contented with my circumstances and sweetly resigned to God. In prayer, I enjoyed great freedom and blessed God as much for my present circumstances. As if I had been a king. So, kahit na ganun yung condition niya, but because he is, uh, he is looking at this from a heavenly perspective, it's as if he is living a, a king as a king. And, though, and thought I found a disposition to be contented, contented in any circumstances. Blessed be God. Um. Sabi doon, um, may mga instances na nawawala siya sa woods, dahil doon sa wilderness yon, uh, exposed to cold and danger. There are times na yung kabayo niya ay nananakaw or pinapoison ng mga natives or pinabalian nila ng paa. Uh, there are accounts na yung smoke sa fireplace because he needs to keep himself warm would be very intolerable na He has to uh, cough uh, vigorously and he would go out into this, uh, he would go out into, into the cold and he could not get sleep through the night. He was really suffering uh, on his, uh, and endured hardship in his uh, missionary life. But his um, perspective is this so, such fatigues and hardship. As this served to win me more from the earth, and I trust will make heaven the sweeter. So formerly, when I was thus exposed to cold rain, I was ready to please myself with the thoughts of enjoying a comfortable house, a warm fire, and other outward comforts. But now these have less place in my heart through the grace of God, and my eye is more to God for comfort. In this world, I expect, I expect tribulation. I don't, in such seasons of difficulty, flatter myself that it, would, it will be better hereafter. But rather, think how much worse it might be, how much greater trials others of God's children have endured, and how much greater are yet perhaps reserved for me. Blessed be God that under my sharpest trials and scars, ever let's these thoughts be attended with terror or melancholy but they are attended frequently with great joy even in those times that he's suffering he is with great joy knowing that um sabi niya um i'm experiencing difficulty but if this could be worse and imagine yung ibang na experience ng ibang children of god and he is not Uh, seeking for comfort. Sabi nga ni Paul uh, in Romans 5, Not only that but we rejoice in our sufferings, knowing that suffering produces endurance, and endurance produces character, and character produces hope, and hope does not put us to shame, because God's love has been poured into our hearts through the Holy Spirit who has been given to us. He knows the role of suffering sa kanyang Uh, buhay. He knows that this produces these uh, fruits of the Spirit. Um, this one's very important. Brainerd worked hard for the Lord, redeeming his limited time. Uh, he knows he is not going to live long because of his condition. And, sabi nga do sa, sabi nga do sa, my soul longed for more spiritually, and it was my burden that I could not do more for God. Oh, my barrenness is my daily affliction and heavy load. Oh, how precious is time and how it pains me to see it slide away while I do so very little to any good purpose. Oh, that God would make me more fruitful and spiritual. So he was still seeking to do more for God. And I spent this day as well as the whole week past under a great degree of bodily weakness, exercised with a violent cough and considerable fever. I was sometimes scarce able to walk. Uh, but yung sabi niya whether I should ever recover or not seemed very doubtful. But this was many times a comfort to me. Makaka-recover pa kaya ako dun sa sakit ko? Sabi niya, hindi na siya trouble trouble regarding these thoughts. Sabi niya, life and death did not depend upon my choice. So I was pleased to think that he or God, God who is infinitely wise Had the determination of this matter, and that I had no trouble to consider and weigh things upon all sides, in order to make the choice whether I should live or die. I had little strength to pray, none to write or, or read, and scarce any to meditate, but through divine goodness I could, with great composure, look death in the face, and frequently with sensible joy. Oh, how blessed it is to be habitually prepared for death. The Lord grant that I may be actually ready also. So he was always ready uh, for death. And he is living his life as if death is going to come at any time. So. So, another one, Brainerd's life is marked by a life of prayer and devotion. So, this is another whole topic siguro if we were going, actually if you're going to search for David Brainerd, he is really known for his prayer and devotion. So, just to give a, uh, ito yung PDF copy ng jour, journal of uh, uh, David Brainerd, nag-quick uh, search lang ako on ha instances during, on, on that document, on instances of, the word prayer occurring which occurred for almost 400 uh, times and if look, if you are going to look at his entries laging ganyan sabi niya uh, fasting and prayer um, some special assistance in prayer uh, prayer for uh, for uh, assistance in prayer so laging uh, ganan yung kanyang account he starts uh, his life with, in prayer sometimes he will pray for six hours for the for the whole afternoon for the whole night Sometimes he will uh, makakatulog na siya in prayer, so those uh, things. So just a few sabi niya, I spent much of the day in writing, but was enabled to intermix prayer with my studies. Along with prayer is his devotion to uh, study. Spent this day in seriousness with steadfast resolutions for God and the life of mortification. Studied closely till I felt my bodily strength fail. So I Spent this day in prayer, reading and writing. Enjoyed some assistance, especially in correcting some thoughts on a certain subject. So two verses that uh, we can uh, benefit from here. Sabi ni Paul, Look carefully then how you walk, not as unwise, but as wise, making the best use of the time because the days are evil. And David Brainerd exemplified yung Philippians 1.21, For me, for to me, to live is Christ and to die is gain. So Let us have a quick look on the impact of David Brainerd's life. First, yung impact niya sa buhay ni Jonathan Edwards. Sabi niya, dun sa time na parang sa last part ng book, ng diary, sabi ni Jonathan Edwards, I would conclude my observations on the merciful circumstances of Mr. Brainerd's death without acknowledging with thankfulness the gracious dispensation of providence to me And my family in so ordering that he should be cast here to my house. So he considered this as a great blessing from God in his last sickness and should die here. So that we had the opportunity for much acquaintance and conversation with him and to show him kindness in such circumstances and to see his dying behavior, to hear his dying speeches. and to receive his dying counsels and to have the benefit of his dying prayers. So, Edwards said this even though uh, he was thankful, even though it greatly cost um, Edwards uh, great, a deal of great benefit. Knowing na as I mentioned kanina, nung sick na si uh, Brainerd, yung naga nag-aalaga sa kanya was Ed uh, Jonathan Edwards. daughter, Jerusha, and he knows, Edwards knows that uh, she may contract the same disease, but he was, uh, uh, it was okay with him. Um, that happened, and Jerusha um, tended and which lasted for 19 weeks, and she also died of the same affliction. And yet, in everything that had happened, Jonathan Edwards was uh, thankful for the lord for bringing to them um, david brainerd its impact to the modern mission movement in this, uh, this is incalculable uh, listed here are some of the famous missionaries of the modern uh, famous uh, missionaries of the modern mission movement like henry Martin Sa india william curry sa india and robert murray McShane who's con who considered also the mission life David Livingstone, Andrew Murray, and yung uh, siguro in our uh, century is Jim Elliot who found uh, encouragement in reading the life of then uh, David Brainerd. So um, hindi natin alam kung ano yung magiging um, kung sabi nga kung it is really by the providence of God that He allowed the publishing of His of David Brainerd's diary that really Benefited and a source of motivation to uh, these uh, modern uh, missionaries. And also, many Indians were delivered from darkness to Christ through his mission work. And Maravi Pang Sumunod in uh, doing missions to the Indians. Even see Jonathan Edwards had a season in his life where he became a missionary to the Indians. So just, just some uh, words of encouragement before we close sabi ni John Wesley uh, let every preacher read carefully over the life of David Brainerd let us be followers of him as he was of Christ in absolute self devotion in total deadness to the world and in fervent love to God and man and sabi ni John Piper Brainerd's life is one long agonizing strain to redeem the time and not grow weary in well doing and abounding in the work of the Lord and what makes his life so powerful is that he pressed on in this passion under the immense struggles and hardships that he did encounter so yun uh, hopefully meron tayong mga uh, nakuhang uh, lessons from the life of Jonathan and uh, David Reynard. so po if you have question or um testimonies that you can share regarding po our lesson so please, please uh, feel free po si Ate Karen Maraming salamat De Ian. Uh, while I was listening uh your sharing on ano I couldn't help but uh isipin din yung pilgrimage natin as Christians. Uh, maaring yung unang nangyari sa kanya, napaalis siya sa Yale. Uh, kung iisipin natin, o to the world, sano may, maaring isipin nila malas Yun nangyari sa kanya. And then makikita rin natin na ipinagpilitan pa rin niya. Uh, but, in yet, it did not happen because God has different plans. And kung mangyayari yun sa atin, sometimes it would really be difficult to see that it's God's plan na hindi tayo doon sa pinaplano natin. And I'm reminded of, uh, with regards to the pain, uh, yung physical pain na in-undergo ni David Brainerd, ay hindi madali. Napakahirap, all the descriptions there. He really went through suffering. Ah, uh, talagang matindi yung suffering niya. Um, yung sinabi sa Psalm 139 that if I take the wings of the morning and dwell in the uttermost parts of the sea, even there your hand shall lead me and your right hand shall hold me. Ibig sabihin, hindi tayo kung tayo'y tinawag ng Panginoon, para sa pagpapalaganap ng kanyang kaharian, He will be the one to equip me, equip us, and even in suffering, He will be there to guide us, to bring the comfort, and naalala ko rin yung hymn na oh Love That Will Not Let Me Go. Uh, may isang, uh, maganda yung mga, yung first part, may yung last, Uh, Stanza there, it says that oh joy that seeks me through pain. So, makakita natin na yung kay David Brainerd. I, kahit hirap na hirap siya, I can just imagine uh, myself in what he had gone through. But despite that, he finds strength in the Lord, and the Lord provided joy that seeks me through pain. Ganon kabuti ang na. Kahit sa sakit na and He can still provide us joy and strength. And lastly, yung sabi nga sa uh, hymn na O love that will not let me go, my Savior, God has come to me, has come to thee, and rejoice my heart. You've been made whole by a love that will not let me go. So may this be an encouragement to us even as we go through a lot of infirmities a lot of afflictions the lord will sustain us the lord will give us strength and the lord will see us through until he takes us in his perfect time thank you thank you atikaros very insightful uh, uh, sharing Um, uh, yung sa time nga na he was um, he was expelled from Yale he, um, it was difficult for him he tried several times na makabalik but he was not uh, granted i think there was a time may, may account do na nung time na graduation na nung mga batch nila he was also there and he was observing but he has this peace in him na akala niya he, akala niya siya ay ma but uh, god uh, has given him peace na to be con uh, content with uh, these new opportunities that he was uh, that was opened for him in his missions to the Indians and indeed, yun nga yung sana sabi ni Ate Carol regarding how he dealt with the physical infirmities actually ako mahina ako sa pain tolerance parang konting ano lang, God, sana po, alisin nyo na tong comfort, alisin nyo na tong uh, sakit sa katawan. And I could just imagine yung pinagdadaanan ni Jonathan Edwards. Parang, although in I scan ko lang, hindi ko pa fully tapos yung book, I, maybe there are a few instances he cried out to God na alisin sa kanya yun. But I think uh, most of the time, he was more on dun sa... He accepted his fate, his situation, na yun talaga siya. But he prayed for strength, na yun ay, uh, and that is more uh, beneficial for our souls. Even in those, any kind of conditions na meron siya, he has this inner strength that he can endure. Meron pa pong gusto mag-share or Question? Parang medyo depressing pag yung buhay niya parang um, there may be a few joys in his life um, but um, I think ang purpose is for us to really have a serious thought sa ating buhay knowing na maybe we are looking forward to a life na mahaba and we are taking a stroll sa ating buhay uh, spiritual into our growing in holiness but for David Brainerd, knowing that he is living on the brink of eternity, na anytime, pwedeng bukas siya ay mamatay na, he never ha he never lost that thought and so all his uh, life and time and resources is devoted to the work of God. Um, Any more po? Father Raymond. Um, yung uh, personal uh, take ko, yung na, natutunan ko, di ko niyan, doon sa life ni David Brainerd, is that kung titignan natin yung life natin, many of us, if not all, um, we don't want to risk our comfort levels. In fact, this is some, his life is an eye-opener, especially knowing na umiidad tayo, nung bata ako, many years ago, um, when I see a 60-year-old person, I think na matanda na siya talaga. Although it's a blessing when I came into our church now. Yung 60 years old pala, batang bata pa. Andami pang kayang gawin talaga, especially if this is something... Of course really if you want it to count just like what we've learned from Pastor Noel your spiritual gift that is a spiritual gift from the Holy Spirit if that will be used for God's glory sa kanyang ministry and the work on advancing the uh, God's kingdom so nakakatuwa yung kanyang buhay and it's a reminder for me I am actually wala bang mas magandang word doon? But I am terrified with the words that I'm speaking. Kasi it's, it's also something na dapat sinasabi ko sa sarili ko eh. And I think marami talaga tayong na, natututunan dito sa mga ganitong godly man na, na yung buhay natin hindi naman ganun talagang kahaba. And imagine him, he was not given yung mga comforts na meron ang marami sa atin dito. Inisa-isa -isa kanina eh, as you have uh, lectured it, yung kanya mga sufferings, yung mga difficulties in life niya, which we can actually relate doon sa Philippians 4.11 and following, and even James 1.2 and following, di ba? Yung mga mga verses na yun, pagkababalikan natin, nakikita natin na it's really a blessing and blessing. Hindi tayo dapat ano ma-discourage whenever there are these difficulties that we experience in life and learning din talaga na wag nating isipin na um all my life na before I put myself or I let myself into something that is for the glory of God. Um, laging natatakot tayo doon sa comfort na mawawala sa atin. Yung parang gan, there's always a, a trade-off eh. Kaya lang, um, looking at these uh, kinds of um, godly men na naririnig natin, so it gives us to, to the point of uh, being reminded. And we hope and also pray na we will have more lessons like this. Thank you, Deacon Ian, for the uh lesson. Thank you, brother Raymond, indeed um try to be mabaga. Mas okay tayo pagka-secure tayo, eh, 'di ba? We we have that sense of security, we are in control do sa ating uh, buhay. Uh one of the negative comments nga, uh, there are some some who say na he push it too far sa yung, yung buhay do ni David uh, Brainerd knowing na mahina na nga siya, tapos parang sobrang uh, extreme pa nung ginawa niya. But that does not, uh, that did not uh, bother bothered him. So nawaga nga din tayo, we may be too comfortable already. We are not, uh, we are already afraid of taking uh, risks for the Lord or even venturing to to go out of our comfort zone in order to uh, explore ano ba yung pwede nating magawa para sa kaharian ng ating Panginoon. Thank you, Brother Raymond. Ah uh, meron pa po, uh, maybe siguro one or two thoughts before po tayo magtapos uh, tapos sa ating lesson. Hey, Tito Rex. Ako ang tingin ko sa 90 years old, bata pa eh. <laughs> anyway, na uh, ang uh, gusto ko lang, ano, gusto ko lang siguro i, i you know, make it more vivid you know, kung gaano kasakit yung pinagdaanan ni David Brainerd. No? Kasi hindi ko alam kung meron na nagkatibi sa inyo. Ako kasi nagkatibi ako eh. No? So, alam ko yung pinagdana, yung sweaty nights. Pag nagising ka talagang parang naliligo ka, hindi mo alam kung bakit. Nakala ko noon, mayroon lang akong mga nightmares eh. Yung platibina. But then, at the height nung, ano, nung, uh, nung infection ko, uh, this is what I exactly told my doctor when I called him. I said, Dok, bakit ganito ang pakiramdam ko parang mamamatay na ako? Because it was really, you know, it was really something to experience that you really feel so tired, hindi mo alam that you can get tired that much, no? And I can imagine yung pinagdaanan ni David Brainerd, you know, day in, day night, walang gamot noon, no? Ako, I had just to experience that, you know, a few days, eh. Pero siya, how many, you no? Know? Ilang years yan, no? that he has to go through that. So it must really have tested him, you know? And yet, Maganda tong title na to eh. All to live yung ano nga yung statement na eh. all, to live in the brink of eternity that must have you know that must have really you know uh, parang uh, kept him you know from uh, enduring and persevering to the end. So, yeah. Thank you next. Ah, tama po yun. Know, at that time na no, walang painkillers na no, walang antibiotics. Yun. Know able to really experience those uh, tough times. And most of the account he wished for death, although hindi pa yon kanyang uh, panahon, but he really indeed is wishing na, uh, indeed it's far better to be in the Lord than to be in the body. Yung madalas niyang sinasabi. Uh, maybe last one po before tayo mag-close. Sige po, kung wala na, um, tayo po ay dumako sa Panginoon, tayo magpapasalamat sa ating panggawain. Panginoon o oh, aming Diyos, marami pong salamat muli for our uh, lesson on the life. As we reflect, Lord, sa buhay po ni David Brainerd. Lord, we know, uh, we... Apart from your grace, O oh God, we will not be able to endure any suffering and not give in to sin, into complaints, into other uh, things. O oh God, only by your grace, O oh Lord, that uh, you sustain us, O oh God. And we thank you, Lord, for His life, though very short, very brief. Indeed, Lord, very uh, powerful uh, testimony and how a frail, basically a, sickly, a seem to be a nobody at that time was used to God and used mightily for your kingdom in in really doing your work and Lord, we may not know our uh, how we are going to impact our future, just like David Brainerd was, but we pray that uh, you gave us Lord the grace to be faithful. Sa lahat po ng aming gawain that we may really endure with faithfulness yung pong aming uh, any sufferings that we may be experiencing or is going to experience and also find comfort in and hope Lord sa inyo pong um, word and sa inyo pong uh, sa inyo pong salita in knowing oh God na you are uh, indeed our sustaining uh, grace oh God so thank you oh Lord and please uh, Continue to be with us as we uh, continue our uh, worship for the rest of the day. These are prayers in Jesus' name. Amen.